G'uiˬsha tawˇ hkawˇ caˉ daꞈ leh teˇ geh henˇ tuˬ ve a jaˇ, a yaˇ G'uiˬsha tcuhˉ taˍ k'o, teˇ G'uiˬsha bon a chiˇ uiˍ tuˬ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ teˇ pawˆ k'o k'oˆ leh chiˇ a shaꞈ. Awˬ pa lo ve tawˇ hkawˇ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi yaˇ paˍ miˇ g'a kaˇ teˇ yanˇ htaˇ hk'e le na leh shiˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, a shaꞈ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ na a shaꞈ hpehꞈ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ g'awˬ gaˬ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo i jaˇ ve awˬ hpfuhˇ i jaˇ leh awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ, hpu shi mawˇ jeˬ hpehꞈ ve le. Hpu shi mawˇ jeˬ chi awˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo nyi a k'o, awˬ lonˉ maˬ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve naˍ laˇ awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, i jaˇ ve awˬ hpfuhˇ i jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e te ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ lawn nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ te leh ngaˬ hui vuiˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chi htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve, chaw yaˇ hpu shi htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e la k'o, happy k'oˆ ve, happy k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw k'awꞈ g'a ve, happy birthday leh ngaˬ hui paw nyi te htaˇ, k'aoˍ hk'oˆ teˇ g'uiˬ laˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve leh ngaˬ hui happy k'oˆ ve pyawˬ ve naˉ. Chi teˇ hpaˍ te leh ngaˬ hui te g'a ve, Happy Christmas k'oˆ leh ngaˬ hui Christmas awˬ yanˇ, chi kaꞈ ha lehˬ ha k'a te leh teˇ g'uiˬ te leh ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ vuiˬ k'aˇ tuˬ laiˉ ceuˬ ve leh ngaˬ hui te g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh ve leh Kaˇlaˇ hkawˇ joy k'oˆ ve, ha lehˬ ve k'oˆ tehꞈ laˇ, ha lehˬ dawˇ sha ve k'oˆ ve chi, nawˬ hpu shi hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ vuiˬ maˇ g'a ve chi le. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon hk'aˆ jaˇ ve, nawˬ hpu shi vuiˬ leh maˇ g'a ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo leuˉ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, dawˇ sha ve, gawˬ lehˬ ve a shaꞈ le. Miˬ hk'oˆ chi yaꞈ nyi laiˉ ceuˬ hpehꞈ chehˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ naˉ, leh ngaˬ hui TV hk'aw nyi htaˇ kaꞈ, laiˉ teˇ nyi le le, a nyi shaˍ lo leh dawˇ kaˇ k'oˆ le, teˇ nyi le le, chaw ngaˇ k'awꞈ chi g'aˇ suh chehˇ htaˇ nyi chaw, oˇ ve htiˍ daꞈ leh, a nyi miˬ hk'oˆ a chaw awˬ ha awˬ ha g'aˇ awˬ hiˉ g'aˇ suh chehˇ teˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo htaˇ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve ha k'aˉ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ tehˬ na g'a k'oˆ ve, chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui awˬ bon hpehꞈ a kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ leh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ chaw, nawˬ ngaˬ hpu shi teˇ hpaˍ hk'e kaꞈ a yeˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw G'uiˬsha paˇ awˬ maˇ maˇ chehˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ maˇ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ loˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'o nawˬ leh G'uiˬsha a yeˇ maˇ te kaꞈ, G'uiˬsha chi nawˬ a yeˇ te chehˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, leh ngaˬ hui teˇ nyi G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ htaˇ, ngaˬ hui nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ k'oˆ naˉ, teˇ ceuˬ le a shaꞈ teꞈ chi mehˉ awˬ lawn tuˬ maˇ mehˉ. Awˬ lawn G'uiˬsha a yeˇ te chehˇ teˇ nyi le le, nawˬ a yeˇ maˇ te kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ, nawˬ ve ngaˬ ve leh k'oˆ ve yaw ve te ve taˇ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha chaw nyi leh caˇ laˇ k'o shawˍ kuiˬ chehˇ ceˇ. Ca la yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha a yeˇ maˇ te kaꞈ piˇ, G'uiˬsha awˬ pon hpehꞈ a kuiˬ teˇ chiˉ maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw nawˬ ngaˬ hui awˬ pon teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ suhˍ gaˬ htaˇ, nawˬ a yeˇ maˇ te awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh a shaꞈ teꞈ taˇ ve hk'a peu-eˬ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw ceh kaꞈ, oˇ kaˬ lo hpeuꞈ tawˆ la tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a leh gaˇ la leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ jaˇ le. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ teˇ ka naˉ awˇ k'awꞈ k'awꞈ k'oˆ leh Yeˍraˍmiˆ, ngaˬ awˬ e uˉ peunˍ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh shiˍ taˍ ve yoˬ ceˇ. Leh nawˬ ngaˬ awˬ pon kanˉ leh prophet te tuˬ tcuh kaˍ paˍ te tuˬ ve kaꞈ, awˬ e uˉ peunˍ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ peuˬ k'oˆ ve mehˍ. Teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve, G'uiˬsha k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi nawˬ chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ la ve, chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ la ve chi, a hk'e le hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha chi nawˬ awˬ e uˉ peunˍ hk'aw chehˇ htaˇ ceh kaꞈ nawˬ a yeˇ te chehˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve ceˇ. Chi pa a yeˇ te chehˇ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw G'uiˬsha nawˬ htaꞈ pa te le, a hk'e le ve awˬ bon maˇ cawˬ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, a shaꞈ kuiˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ gaˇ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ 60 hk'aw k'oˆ le, Yaꞈ nyi a naˍ g'awˬ hpehꞈ ve chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui k'o hoˆ tcuhˉ laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, dawˇ hk'aˇ ve paˍ k'o le. Chaw lo G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui leuˉ leh yawˇ haꞈ ve, hk'aˬ htaˆ taˍ haꞈ ve, teˇ g'aˇ miˬguiˬ mvuhˇ naw ma baˬ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui taˍ haꞈ ve G'uiˬsha. Oˇ htaˇ kaꞈ miˬguiˬ mvuhˇ naw ma baˬ sheˍ htaˇ G'uiˬsha mehˆ caˇ awˬ hk'aw lo nawˬ leh k'a iˉ uiˍ jaˇ ve chaw, ngaˬ iˉ uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ caˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tuˬ ve leh awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aw paw la kaꞈ, venˇbaˆ hk'aw chehˇ sheˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ k'o haꞈ ve, haꞈ ve awˬ hk'aw lo leh yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ leh awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ ngaˬ hui shiˍ daꞈ tcuh leh, yonˍ ve awˬ hk'aw te leh yaꞈ nyi yawˇ yaˇ paˍ miˇ g'a hpehꞈ la leh, leh yawˇ haꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ la ve chaw, chi yoˬ G'uiˬsha, chaw G'uiˬsha ve teˇ ceuˬ le kaꞈ, leh yonˍ ve dawˇ law ve teˇ ceuˬ le kaꞈ mehˉ k'ai tuˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ aˉ tuˬ ve chi G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ teˇ ceuˬ yoˬ k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkawˇ na nyi gaˇ le. Nawˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ tehˬ na venˇbaˆ hk'a peu-eˬ hpehˇ peuˬ leh, hk'a peu-eˬ haꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, co co taiˍ taiˍ nawˬ haꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ, chi a nawˬ awˬ tehˬ na yonˍ g'a laˇ nyi ma awˬ hk'aw, nyi ma awˬ tawˍ hk'aˇ nawˬ awˬ tehˬ na yonˍ g'a laˇ G'uiˬsha nawˬ haꞈ laˇ ve chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha yawˇ hk'aw hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu te a nawˬ piˇ laˇ leh haꞈ laˇ ve chi nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ na yonˍ g'a leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a laˇ. A yeˇ jaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, awˬ lawn k'o haꞈ pehnˇ ve kehˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬ ve 33 hk'aw a shaꞈ teꞈ aˉ ve kaꞈ g'aˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ to maˇ le. Suh ve, suh leh te tu la g'aˇ ve chaw G'uiˬsha haꞈ pehnˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve. Chi a pa yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi leh haꞈ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw ngaˬ chi hk'e te k'o, leh G'uiˬsha ngaˬ chi hk'e ciˍ yanˍ laˇ tuˬ ve, ngaˬ tawˇ hpehˇ laˇ tuˬ ve, chi hk'e mawˬ hk'aˇ tiˉ ngaˬ hui k'ai ve le. Oˇ hk'e mawˬ hk'aˇ tiˉ k'ai ve. Teˇ tehꞈ G'uiˬsha yawˇ ve puiˉ htaˇ chi awˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ teˇ taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo leh yawˇ te laˇ ve G'uiˬsha kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ k'o, nawˬ oˇ ve hkaoˍmonˇ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ haˉ peuꞈ piˇ tuˬ ve G'uiˬsha laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa te maˍ le. Nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ lo vuiˬ aꞈ piˇ tuˬ laˇ k'o maˇ heˆ G'uiˬsha. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ laiˉ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve k'o, laiˉ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve, a taw taw chi hk'e oˇ hk'e laiˉ ceuˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'o, chi G'uiˬsha maˇ cawˬ le tehꞈ tehꞈ k'o, oˉ k'oˍ nuˇ paˍ geh chaw teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ nuˇ chehˇ htaˇ nuˇ nuˇ leh, yawˇ k'oˍ nuˇ tuˬ leh, oˉ k'oˍ nuˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha cawˬ ve maˇ yoˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ haꞈ pehnˇ k'o, nawˬ haꞈ pehnˇ k'o chehˇ, yaꞈ nyi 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 k'o, pa ha laiˉ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Hk'e te yawˇ nuˇ k'oˍ leh, chi pa k'o chi pa taˇ k'oˆ, oˇ hk'e ve chi suhˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ law ceˇ. Oˇ ve ve leh ce, a pa te chaw yaˇ hk'a shuˍ kaꞈ teˇ g'aˇ oˇ hk'e ve chi suhˉ teˇ g'aˇ chi suhˍ suhˍ k'ai le k'o, chi hpaˇ oˇ hk'e ve zuhˬ ve chaw nawˬ geh maˇ ca nuˇ la ve yoˬ. Oˇ hk'e ve, oˇ ve hk'a shuˍ k'oˆ ve G'uiˬsha yaꞈ nyi lehˬ, chaw yaˇ maˇ ve G'uiˬsha ca ve awˬ ceuˬ nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ ca leh, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ shiˍ la leh yonˍ tuˬ chi teˇ hpaˍ ceuˬ chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve ceuˬ maˇ heˆ. Venˇbaˆ dawˇ hk'oˆ leh G'uiˬsha geh laˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ te tehꞈ k'o, yawˇ ve hpu htaˇ cawˬ haꞈ pehnˇ ve lehˬ, G'uiˬsha chaw yaˇ maˇ daꞈ k'o chi teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ te laˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ nyi htaˇ, yawˇ awˬ to chaw yaˇ chi G'uiˬsha geh laˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh g'awˬ hk'aˇ chehˇ pa taw, maˇ ca le a shaꞈ teꞈ tuˬ lo. Miˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh ca leh G'uiˬsha nyi ma awˬ hk'aw hk'a ca leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ k'oˍ G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ shaˉ gaˇ ve, haꞈ ve hk'aw te leh haꞈ shaˉ gaˇ kaꞈ, chaw yaˇ G'uiˬsha haꞈ ve hawˉ maˇ chehˇ, maˇ chehˇ gaˇ pa taw, awˬ leh meuˇ a shaꞈ teꞈ le neˇ te ve ce. Lehˬ chi pa taw G'uiˬsha awˬ lawn dawˇ nyi htaˇ maˇ awˬ ve ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ maˇ maˇ dawˇ nyi, nawˬ awˬ tehˬ na chehˇ sha gaˇ ve, nawˬ awˬ tehˬ na hteˇ ve cawˇ ve chaw g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh, lehˬ haꞈ ve hk'aw lo maˇ chaweh dawˇ nyi tuˬ hk'e te ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ, yaꞈ nyi yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ peuˬ nyi htaˇ, lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ lo k'o chi chiˇ aꞈ piˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ k'awꞈ tawˆ hui tuˬ ve awˬ hpawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Chaw la yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ lo chehˇ ve tawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ le chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve yaˇ miˇ haˉ hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ ve, a shaꞈ teꞈ tuˬ ve chi aꞈ k'oˆ a ve le. Teˇ pawˆ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ma le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw haꞈ peuˬ chi mehˍ ve piˇ laˇ-oˬ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a htoꞈ ma cawˬ le, haꞈ pehnˇ ve, ha k'aˉ ve, leh yeˇ hkanˍ ve teˇ ceuˬ le hteˇ ve cawˇ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ piˇ laˇ-oˬ ve mehˍ. Hk'e ngaˬ hui a htoꞈ ma te a shaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ g'a le, ngaˬ hui dawˇ cawˬ ve le. Awˬ liˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Maꞈhtehˍ 24 ehˉ 12 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, chaw lo hpehꞈ k'oˆ le k'oˆ htaˇ awˬ leh k'oˆ ve awˬ tcuhˉ yaˇ k'o hpehꞈ la tuˬ ve, Maꞈhtehˍ 24 ehˉ 12 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Htaiˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ la ve pa taw, chaw maˇ maˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ i k'ai yawˇ k'ai tuˬ ve ce. Awˬ leh ve awˬ tcuhˉ yaˇ yaꞈ nyi yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ te k'o le awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ chi kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ leh k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ, awˬ pa leh awˬ yaˇ, awˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ chi neˇ haiˬ chi maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ laˇ k'o, yawˇ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ shaˍ te shaˍ tiꞈ k'ai la tuˬ, yawˇ dawˇ mawˬ a ve. Chi pa taw ve hpaˍ yaꞈ nyi Maꞈhtehˍ 24 htaˇ, haiˬ ve awˬ ceuˬ maˇ la ve pa taw, chaw maˇ maˇ haꞈ pehnˇ i k'ai tuˬ ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ kaꞈ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ceh maˇ heˆ. Maˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'o a htoꞈ ma hpehꞈ la ve k'oˆ htaˇ, oˉ k'oˍ hpawˇ chi uiˍ la ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma chi aꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ chaw i yaˇ-oˬ le, i k'ai. Oˇ g'aˇ chaw oˉ k'oˍ hpawˇ uiˍ la ve htoꞈ ma le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu ve cuˇ yiˍ, Liꞈ hpu ve awˬ ceuˬ aꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ ceuˬ le ngaˬ hui maˇ ve shiˍ jaˇ ve k'o yaˇ. Awˬ lawn Heˍlaˍsaˆ liꞈ k'awˇ chi hk'e k'oˆ ve le, ngaˬ hui a htoꞈ ma Heˍbrehˇ liꞈ k'awˇ hk'e k'oˆ ve, laiˉ ceuˬ ve hpaˍ ru shiˍ jaˇ ve, knowledge chi hk'e te maˍ cawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ k'o maˇ jaˇ. Ca k'oˆ piˇ a htoꞈ ma awˬ lawn kaꞈ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ cawˬ G'uiˬsha haꞈ ve k'o chi teˇ maˬ nyi ma cawˬ shaˍ teˇ shaˍ leh ngaˬ hui gawˬ cuˬ gawˬ pehˆ hk'e maˇ ve hpehꞈ k'ai chehˇ awˬ yanˇ chi beuꞈ. A htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui maˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi a htoꞈ ma a yeˇ maˇ te le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha a yeˇ maˇ te. Awˬ lawn ngaˬ hui Roˉmaꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ ehˉ 5 k'o ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ngaˬ hui k'awꞈ cawˬ la tuˬ a shu g'uiˬ hk'e laˇ chehˇ le. Awˬ ha hpu G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo Awˬ ha hpu G'uiˬsha ceh mehˍ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ caˉ daꞈ ngaˬ hui k'awꞈ cawˬ la tuˬ ve, nawˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh g'a peuˬ ve haꞈ pehnˇ ceh lo a shaꞈ teꞈ la tuˬ a shu kanˉ te laˇ htaˇ lehˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha lehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ G'uiˬsha haꞈ ve chi a leuˉ lehˬ g'aˇ hteꞈ shiˍ laˇ k'o, maˇ daꞈ ve chi nawˬ shaˍ teꞈ shaˍ maˇ te gaˇ-oˬ ve. Nawˬ coˇ caˇ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la kaꞈ maˇ daꞈ ve chi ngaˬ hui jaw k'ai chehˇ maˇ heˆ le, chi ngaˬ hui na g'a tuˬ ve. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, haꞈ pehnˇ chi shaˍ teꞈ shaˍ yawˇ k'ai cawˬ lo ngaˬ hui maˇ oˬ ve G'uiˬsha paˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ piˇ jaˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lehˬ, laiˉ awˬ hk'aw lo hpaˆ hpaˆ ngaˆ ngaˆ lehˬ, oˇ hk'e te leh awˬ moˍ shawˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ chi yawˇ te ve chi teˇ hpaˍ teˇ nyi lo G'uiˬsha mehˆ suhˍ yawˇ awˬ g'a yuˬ tuˬ ve mehˍ ve chi teˇ hpaˍ. Hpaˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve hpaˆ daꞈ k'oˆ ve chi htoꞈ ma lehˬ, Liꞈ hpu aꞈ maˇ hawˍ ve yonˍ tcuhˇ yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ k'o hpaˆ daꞈ k'oˆ ve, chi teˇ kaˬ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui hpaˆ daꞈ kuiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a le. Awˬ lawn Hkriꞈ yaˇ hui ve teˇ geh chehˇ leh teˇ geh haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve k'o te leh teˇ geh chehˇ ve chi teˇ maˬ cawˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve g'aˇ paˍ hpehꞈ tuˬ awˬ ve hpoˇ hpehꞈ tuˬ teˇ ceuˬ le hpehꞈ ve pa taw, neˇ Saˍtanˍ chi yawˇ maˇ dawˇ cawˬ puiˉ le. Cawˬ la ve hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ hk'aw kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ htaˇ hk'a na g'a piˇ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw ve yonˍ tcuhˇ yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ teˇ hpaˍ chaꞈ ceh caˉ daꞈ leh ngaˬ hui oˇ ve ceh ngaˬ hui yonˍ leh, oˇ ve ceh peuˬ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hpehꞈ taw ngaˬ hui a shu chehˇ le, chaw yaˇ le le chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw a htoꞈ ma hpehꞈ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a htoꞈ ma te le ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi ngaˬ g'a tcuh gaˇ ve le. Awˬ lawn ngaˬ hui yonˍ tcuhˇ yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e ceh ngaˬ hui te maˇ heˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'aw daꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ k'o teˇ geh haꞈ daꞈ kuiˬ awˬ ti, teˇ geh haꞈ daꞈ leh teˇ geh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ te leh G'uiˬsha yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve chi awˬ ve k'oˆ tawˆ la kuiˬ awˬ ti hpehꞈ pa taw le. Chi pa taw, chi hk'e ve a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ bon lawˬ a mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ le, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, chaw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ ve mehˍ. Yawˇ maˇ taˆ k'oˍ sheˍ cawˬ kanˉ te chehˇ htaˇ, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh ceˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ maˇ k'awꞈ chehˇ-oˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ lehˬ nawˬ geh lo hk'awꞈ la ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ pa-oˬ, ngaˬ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui htawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo haꞈ shaˍ-oˆ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha kanˉ maˇ shiˍ daꞈ htawˇ kaꞈ, teˇ dawˇ hk'a tiˉ teˇ maˬ hk'aw lo teˇ geh teˇ moˍ teˇ suhˍ tiˉ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha teˇ geh hpehꞈ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te chehˇ kanˉ kaꞈ Awˬ ha hpu te chehˇ kanˉ hk'a shuˍ leh, Awˬ pa G'uiˬsha te chehˇ hk'a shuˍ, Awˬ ha hpu kanˉ te kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te chehˇ ve, Awˬ pa G'uiˬsha te chehˇ ve hk'a shuˍ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ hk'a shuˍ, ngaˬ haꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ, teˇ nyi le, yawˇ hui teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ ve chi aꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e te bon lawˬ ve mehˬ. Awˬ lawn laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ ve kanˉ te kuiˬ hk'a le maˇ oˬ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo leh, awˬ lawn Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hpawˇ a shaꞈ teꞈ la htaˇ, leh teˇ pawˆ nyi htaˇ, neˇ Saˍtanˍ chi maˇ dawˇ cawˇ ve chi a ma hpaˇ hpaˇ g'a g'a hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve le. Chi a ma dawˇ cawˇ la ngaˬ hui awˬ liˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a hpehꞈ tuˬ le. Teˇ chehˇ haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ ma le. Haꞈ pehnˇ lehˬ G'uiˬsha, teˇ G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le. Teˇ hpaˍ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo te leh, yonˍ ve awˬ hk'aw te leh ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ pehnˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve le. Yoˇhanˬ 3:16 hk'e le, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ haꞈ jaˇ leh yawˇ yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve hk'e te, yaˇ hpu hk'a yuˬ chi hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ leh co tiꞈ ha tiꞈ g'a ve. Roˉmaꞈ 8:32 kaꞈ, yaˇ hpu geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ hui piˇ laˇ-oˬ, yonˍ laˇ nawˬ tehꞈ laˇ. Chi pa taw haꞈ pehnˇ ve chaw awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ hpaˍ cawˬ a shuˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui yonˍ htaˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ diˬ lonˉ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o taw ma le. Nawˬ yonˍ ve hk'aw g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ceh G'uiˬsha ngaˬ hui piˇ laˇ-oˬ ce. Piˇ laˇ ve chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw te leh ngaˬ hui g'a ve awˬ ceuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ sheh ngaˬ na hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ haꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ leh htaꞈ nawˬ venˇbaˆ hk'aˬ ma te kaꞈ, haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ ve awˬ bon aꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ceh G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ ve chi teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve aꞈ, nawˬ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ awˬ daꞈ na yonˍ leh, leh g'a taˍ peuˬ ve laˇ k'oˆ chi teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ jaˇ leh teˇ hpaˍ. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui G'uiˬsha chi awˬ teˇ hpaˍ hkawehˇ piˇ G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve k'o, hk'e te hkawehˇ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ haꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ ca haꞈ la tuˬ chi aꞈ, hkawehˇ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve le. Chi pa taw chi htaˇ k'o hk'a k'o Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a nyi nyi le, shu Liꞈ hpu hk'aw lo hkawehˇ ve k'oˆ hk'e te te leh bvuhꞈ ve le. Chi pa taw, G'uiˬsha yawˇ haꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ chi yawˇ k'ai tuˬ ve chi G'uiˬsha hk'a suh laˇ. Maˇ suh. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'e te g'a ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, cawˬ lo Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ yeunˇ hkanˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hkanˍ maˇ g'a kaꞈ ngaˬ shiˍ ve, tcuh yaˇ maˇ heˆ kaꞈ shu awˬ to htaꞈ tcuh yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ kanˉ hkui ve teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ shiˍ ve pa. Hk'e te leh cawˬ lo ngaˬ hui nawˬ yeunˇ hkanˍ puiˉ leh ngaˬ ve awˬ meh pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hkanˍ htawˇ ceh nawˬ nyi ma maˇ luˬ ve kaꞈ ngaˬ shiˍ ve k'o le. Yaꞈ hk'aˇ ka naˉ nawˬ ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ, nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve awˉ lawˉ htaˇ nawˬ haꞈ puiˉ ve tawˇ chi beuꞈ maˇ k'awꞈ haꞈ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh yeˬ chehˇ ve, kuˇ yeˬ chehˇ ve hpehꞈ htawˇ kaꞈ, teˇ tehꞈ k'o, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ te leh haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ hk'aˬ hk'e la k'o, hk'e la k'o pa suh la k'o na, awˬ lawn awˉ lawˉ peuˇ ve haꞈ ve tawˇ pa naˉ lehˬ, nawˬ yehˬ k'a maˇ taˍ sheˍ htaˇ le, nawˬ leh nawˬ miˇ ma teˇ geh chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ hk'e le, haꞈ ve chi yehˬ k'a taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ maw la ve teˇ htaˇ le, pehˆ k'ai chehˇ naˍ. Maˇ heˆ leh, yehˬ k'a taˍ leh awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ haꞈ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi kaꞈ oˇ hk'e te haꞈ chehˇ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui a lawˬ ve chaw nawˬ venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh yawˇ htaꞈ yonˍ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, leh a shaꞈ teꞈ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ haꞈ ve k'oˆ chi teˇ maˬ maˇ yawˇ k'ai tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, teˇ shiˉ le le ngaˬ hui bon yehˬ taˇ chehˇ kaꞈ maˇ cawˬ Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ ngaˬ hui ve nyi ma co ha chi teˇ maˬ shu aꞈ caˉ daꞈ leh, haꞈ ve teˇ ceuˬ chi teˇ maˬ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nyi ma na daꞈ ve awˬ ceuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aw lo ngaˬ hui ve maˇ hpehˇ daꞈ maˇ ve awˬ ceuˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo toˇ aꞈ chaˆ hkui a ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ chi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ teˇ hpaˍ chi shaˍ te shaˍ pehˆ la chehˇ ve chi teˇ hpaˍ, awˬ htaꞈ awˬ nawˬ bon te shiˉ te ve chi a yiˇ uiˍ maˇ heˆ. Lehˬ, a yiˇ, a yiˇ aꞈ kehˉ k'o, awˬ hk'aw hk'oˆ ve G'uiˬsha haꞈ leh ngaˬ hui chaw chawˇ chaw haꞈ ve chi teˇ maˬ chi leuˉ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ htaꞈ k'oˆ hk'aˬ ma te chehˇ, bon te shiˉ te chehˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ paˇ g'a ve a shaꞈ hpehꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui heˍ paˍ le G'uiˬsha hpehꞈ suh. Lehˬ teˇ ceuˬ le kaꞈ nawˬ chiˇ mvuh chehˇ G'uiˬsha heˍ leh te chehˇ ve. Te G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ ve yoˬ, maˇ chiˇ mvuh chehˇ k'oˆ ve nawˬ heˍ chehˇ ve, awˬ lawn nawˬ mawˬ chehˇ awˬ viˉ nehˉ nawˬ haꞈ maˇ g'a. Lehˬ chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi nawˬ awˬ to, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve haꞈ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ taˇ tawˆ k'ai tcuh a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha haꞈ ve hk'aw lo nawˬ tawˆ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ ceuˬ ve lehˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ hawˉ maˇ chehˇ leh G'uiˬsha hpaˇ uˉ k'ai teˇ yanˇ htaˇ laiˉ ceuˬ ve luˬ ve sheˆ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haiˬ tuˬ ve kaꞈ chi teˇ hpaˍ chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ nawˬ hk'aw lo g'aꞈ la ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ sha ha lehˬ kuiˬ chaw G'uiˬsha haꞈ ve hk'aw ceh yoˬ naˉ. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui awˬ leh teˇ maˬ hk'aw ngaˬ hui htaˇ, haꞈ ve chi teˇ maˬ chaw nawˬ g'a leuˆ tuˬ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve k'o nawˬ a shaꞈ teꞈ laˇ. Maˇ leh nawˬ aꞈ te luˬ leh te k'awꞈ laˇ chaw teˇ hpaˍ nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ lehˬ yawˇ hui aꞈ nawˬ hui bawˬ laˇ ve chi nawˬ lehˬ g'a leuˆ tuˬ ve kanˉ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve chi aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui laiˉ pawˆ